Pakai aphai. Christa jal a ka insung mite ho, chulai muna Pakai o ja a tahsan a, nam pumpi thalheng a tuni nikho chan, nikho 857 chan gei a Pathen in damna eipeh uva, chulai mun tah a phat manlu tah ho hin heitoh a, chulai a tahsa tah a hung lha ka insung mi ho nahiuvin, online a hung pang ka insung mite ho jouse ka ngailutna salam kahin bol e. Tuni phat mun kahung chan hi kakipah in, taona item ipat masang uvin thumakai themkhat kaga seidoh nom, kipa thu isei nau jong hintin, tulai tah hi inam sung u hi Pathen in eipui dan u le thil lhung thilsoh ho hi vetna hile, adih in Meitei te toh ikikah u jong akisei behseh pon, chidang namdang te toh ikikah ho jong hetphah gelphah jong akinei pon. Athupi pen a tunia nang le kei in Pakai o ijah jeh a suhgentheina, pampeina, vetdana, mudana ichan u ahat laitah, phat kibichin chah khat chu ahin. Hijongle tunia hi lhasam lou beh a ihung hung kom thei pau hi ipi jeh ham? Kihil jongle kihil chen thei pon tin, koiman atin jou lou ding, nang le kei sunga um thuguh, hiche thuguh chun chulai a hi eino teitei, eino teitei u ahin. Nikho 857 guitan lou taona mang koimacha nam vannoi leiset a um e ti kija kha lou. Hiche jeh meimei a jong hi ipi ti hitam tia amun a hunga khola eiho jong hi diagnose eibol thei u phat ta chu. Hilai mun a hung lou, insunga hunga ipi natiu ham, ipi ham naneh khah u, nadon khah u ti beh eihung dong le kati chu. Ei chong um kha lou. Social media ho imangcha uvin, agilou pan nasatah in social media hi mangcha in, inam sung uva hi kiteimo, kimuda, kithettohna ocheng, Pathen phatna ho sei tah lang sangin kimudana ocheng ho hi tamtah iphongdoh uvin ahile, hiche hi lainat umtah khat chu ahin, kum ahung thah le amun amun a hi houbung ho, houhil hon lunggel thuhtah hin nei diu, ipi ti lamdol a chulai a che ho hi suhgenthei a um ding ham ti hi agilou pa toh kitho a nasatah a pan ahin lah diu ahi. Tunin thil dang dang isei sang uvin, eiho atahsan ho ding hin kingailu hitin, kigelkhoh to hitin, nam a dinga jong chu tao jing hijong leu hen, tuni hi bih khat hi atum beh a eiho atahsan ho ding kitao leu hen pha kasa in. Tengle tunin kala a houbung lhagao vin avil, aumpi houbung ho chun thil hethem in aumin, ahinlah houbung ijat ham khat hi nasatah a pan ala a, mimal chunga gihna gahna nasatah a sem a, eiho jong mihem gam a um ihi jeh uva chu khatvei kum le mihem lunggel a lungnatna tamtah jong potdoh thei ihi jeh chun chu hi taona in lhut leu hen pha ding ham ti hi amasapen a kahin sei hintin. Kipa umtah khat chu chulai mun a taona iman u, Pathen in nagamsung u sutheng tan uvin, Pathen in nagamsung u sutheng uvin tia nasatah a thuso laso tamtah jong chu um jongle, ithenna diuva hi gamsung u thenna dia nasatah a taona iman u hin na, Pathen in na kidang tah a tongin, Pathen natoh chu ajat a um ahi ti chu photchetna ahi. Tunia nang le kei in igamsung suhthengna dinga taona iman u hi ajat a tamtah um ahi. Ajeh chu itaonau hi kisang lou hile, koiman hole bale ati lou diu hi. Itaonau sana um jeh a, Pathen in akamchang sosa atoh lhah tah jeh a chu, athoh lal, adou lal tamtah um ahi. Hijeh a hi demna hi atum beh a sang tah um ahi ti hi ihet diu hintin, nikhat chu haosa khat in asei chu, amin jong seidoh dang katin. Ama jong chun agamsunga mi ahem ho atin lal jeh a chu, kani lei bol thei dinga chu ahon khat jong hintin. Aman asei chu, Gamsung nunglang pia, gamgil sunga pahcha lei bol ho jong, avon ho ahin kilhoh lhah uvin, imacha kitongdoh taponte tin, amanchah ho pumin abonchauvin ahung. Hichun aman jong tukum thah a chu, ka gamsunga tukum a pat koimacha hiche pahcha lei abol lou ding tia aphondoh ta chu Pathen thangvah in um hen. Hiche suhmang ding, mangthah ding, mahthah ding chu ajada um ahi tina ahi chu. Hijeh a chu nasatah a hiche taona hi itile akipheh dem tia mihemten nasatah a pan ala ahi. Tunia hi nang le kei kihoutoh a taona hi gong hileu hen, nikhat jong chelha lou ding chu. Agongpa hin pha asah a, inam u kitundohna dinga taona meitih kong uvin tia thupeh abol dungjuiya, ama o ja a tahsan ho, chulai muna iche jing u hi, eimaho kihoutoh a che ahisah jeh uva chu, gihna kisem le, che dau le, phatante tiu chu. Hiche mala la chu kou cheh cheh ding, kong cheh cheh ding hi chu. Tunia nang le kei a um kipana hiche thuguh chu koimachan ilahpeh thei talou diu. Lekha pona kijih a thusoh bolna meimei a chu kipana hi mang ding talou. Hiche leiset a ikipana diu ahipon, tonsot a ikipana diu inei tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen. Chu, kipana thudol a iga sei u hintin, thildang isei masang uvin, bih khat na dingin taona nei u hitin, adang jong kop dau hite. Tunin isopi unau, hiche lai mun taona a hung jeh a, thoh genthei ho, gim genthei toh ho, Pathen in thoh them theina anei nadiuvin, Moreh lhang ahin, Kangpokpi lhang, Sadar Hills mun tina akinungsuh ho, genthei hahsatna thoh ho, Pathen in hansanna apeh a, thahat apeh theina in taopeh u hite. Tengle nang le kei jong nikho khat le, hiche dinmun a chu na um dong i um tah diu ka tahsan e. Pakai koma thahat kithum u hitin. Hiche ho jouse hi Pakai in ivil sungse uva, aman ngatauvin ati tah a, hiche taona mei hi lhasam lou beh a iche jing theina diuvin Pathen thahat kithum u hitin. Lungna chimtah in taona namang masa utin, keiman achaina hin sem inge. Social media khat kaga lut le, ipi khat kakiphet kha ham, kalungnatna tah, ka imut mona khat kakivetdoh in. Ahinla kapohnat khat um ahi chu. Chulai GMFDI hi, GMFDI kiti hi abbreviation ipi ham ti kha ahung kidong chu. Ahile mi khat chun aga hilchet na le, o, achutia le disable ho chekhomna hi bou hila. Chutia le, chua che ho khu disable la hilouva, ache ho khu mentally disable ngen ahi ti chu. Na. Chulai muna mitcho elbai ho, Pathen in thilpeh chom apeh ho, ngailutna na kitong hi amu phah talou na. Lainat um dan dan hi. Ahin chu chu thil chom in koi hiutin, chu jouse chu eiho dinga phattheina idon nau hi mai hen lang. Tunia tilkhouna dia chomcha kaga seidoh nom khat aumin. Christmas, December tarik 5, thil hi thu hi tunin jong banjom in gagel khom kit lehen kanopna khat aumin. Ajeh chu, hiche tarik 5 Christmas kimana patna hi, thil hi indirect a kihouna hitalou, direct ngen a na. Iki counter tau chu. Tengle houlhacha hon jong pulpit na direct a asei tau. Ahile, hiche chungchang hi ipi ti ham ti hi hon jong, chulai Pakai o ja hon jong, inung vet diuva hi kaseidoh nom khat aumin. December tarik 5 hi Pathen in ana jechan nikho khat ahi chu. Thuphon ho chu nung vet leu chun, 2023 December tarik 5 nia hung vil u chu. 2024 December tarik 5 jong hung vil u. Na, 2025 nia vang chu lungsunga lhagao a ivil tau chu na. Tarik 5 hi Pathen in eiho nikho tamtah um jongle, hiche hi tarik 5 hi aloupi sah dan khat hi kilang hi chu. Tengle evangelist nun jong phat nukhah pen nung chun asei tan, vantil gilou engse hon tarik 3, tarik 4 lah ho hi kakicha jiuvin, kaum thim thei ji pouvin, kakisel jiuvin, ipi thu uma, ipi ti ham ti jong kahepouve ati chu na. Pakai van laltouna adalhah a, vannoi mite huhhinga lei mihem a ahung penna nikho, hiche thuguh pa chu, hiche ni aum jeh a chu, vantil gilou hon jong chu, ana lungleu lauva kicha tija ana kihot hot ji dan u chu. Hia chu 2023 December tarik 5 a chu hung vil u chu. Hia chu 2023 December tarik 5 i hung vil jeh uva chu tarik 5 toh kitoh thei dinga chu tarik 4 a jong hung vil u chu. Thuphon chu nanung vet leu chun. Tarik 4 a, December tarik 4, 2023 a hung vil u hi Gabriel vantil in hung vil u chu. Hichea athuphon doh ho chu chang khat chang ni kaga lahdoh nom chu. Khatna a, hiche leiset dinga bou galsat nahi pouvin, vanmun dinga jong galsat nahi uve ti chu hung phon khum u chu. Ipi gal ham kihedoh lou chu na. Leiset eiho mei gal tile Meitei te bou kive chu. Ahivang Pakai Gabriel vantil chun, vanmun a ati chu. Ajat a adoudal ho jong gal nasat u ahi ti chu. Hiche namei tiu hi nangho ding bou hilouvin, vannoi pumpi salvah thei dingin salvah jing uvin ati chu. Hiche taona mei hi. Tua ijat dia kei vang uva hi. Inam u jong asalvah didi hita chu. Chijeh hi Diabol agilou pa hung tino hi chu. Itile kachen mit dem ti hi kisalal hi chu. Ahile, nangho kalhendoh mite idinga ngailutna kalsong louva, kinelna nanei u ham? Chutile iti huhhingna thu midangte henga iti nalhut thei diu ham? Kinel tahih uvin tia ina pho u chu. 2023 a pat a ina pho u ta chu. Ahile, hiche vantil gilou ho hi, tunia pat a nachung uva kakiphonsah lou ding ahitai ti chu, December tarik 4 a pat a naphon a, jing nikho tarik 5 ni le achaina a, vantil gilou leng ho hung kiphong de tia nasei chu. Na, tarik 4 a hi. Ahile tarik 4 a chu ipi eiseipeh kit uvam tile atahsan ho. Samjang khat cha jong sukha lou ding, boina itoh louna diuva, vantil, chirup vantil in eingasah u ta chu, chunia pat a chu. Ajeh chu tarik 5 nia, agilou pa natoh, Pathen in melchihna asem, December tarik 5 na thil lhung ding. Thil ho jouse suboi ding chu, vantil gilou engse ho jong kisalal u ahi jeh a chu, Pathen in chirup vantil jong naguipeh u ta chu. Abana, mun nem pen ana lhen ji ho ajeh jong in aseipeh tau chu. Anem pen lheng jina Pathen u kahi, ajeh chu, ahou avai, aching athem, alen aneo, abona ahop theina dinga, keiman mun noinung kalhen ji ahi bouve ti chu. Chulai mun alhen ji u ana sei ta chu na. Ahile, chunia chu, Mosi long kisel guh jong, cha hina thuguh jong naseipeh tau chu na. Abana, GMFDI mun alhenna ji jong ahin sei chu. Tuni naching athem ho lheng leng, keima kona thilbol ahi ti sanga, ama chihna nakoi thupi joh diu jeh uva, asanga len, aching athem ho lheng louva, hiche lai mun noinunga, keima thilbol theina sulanga hung kahi bouve ti chu. Na, chulai hi. Mun dang ahilou jeh a chu, lunghimo jong, inam sung uva aum jeh a sei chu chi. Ahile, ijat isei vang uva, mun nem kiti chu Pathen in alhen ji ahi ti chu, athusim a isei vang uva, itahsan lou piu chu. Christmas seh le, Pakai Jesu Christa bong in a, ganen konga akijil thu isei sei kom u chu. Ipi jeh a ganen konga kijil ham ti chu, kikhol a ki accept lou chu na. Athusim a isei u chu. Pakai chu mun nem pen lheng ji ahi ti pa chu igeldoh lou jeh uva tunia chulai a, tolhanga kijam a o a ihoupi pau hi ihet thei lou u chu. Mi khat jong asei chu. Hoitah a sei hi ama vang chu hangsan tah. Hiche lai a khu Pathen ahi mong mong ahile, hiche lai a khu mitcho elbai la khu kiphong ding ahipoi ti chu. Houbung hui hiti ti um a, houbung in len tah tah, thupi tah tah ma, hiche sunga mi tampi akat theina ding mun a kiphong ding ahi ti chu. Asei ahi. Hia chu Pathen in vang chu mun sang pen alheng poi ti chu. Pathen hi mun sang pen lheng lou Pathen ahi ti chu iheldoh diu ahi. Ahile tarik 5 nia hung vil tau chu 2023 December tarik 5 nia hi vantil gilou ho kisei chenna dinga ahin sol masatna, amaho kisei jou, amaho potdoh jou a chu Gabriel vantil in thuphon apat kit chu. Na. Ti chu in, ahile hiche nia hi ipi kisei a. Vantil gilou ho chun ipi asei a. Kagam u lang uva kache nom tauve, ti chu. Hiche lai hi, keiho dingin ahahsa vale. Na gamsung uva mei hi keiho dingin ahah val e ti chu. Lhagao mei ti chu ahet lou chu, ipi kisei nam ahet lou chu. Lhagao mei kiti chu vantil gilou engse, vana kona sotlam ho kavam le halmang thei meikou chu hi chu. Tunia i nam sung uva jong lhagao gilou engsen avop toh kipol a, lhagao gilou engsen amanchah ho jong halmang na thei Pathen lhagao mei eipeh u chu. Hiche athoh lal jiu bou chu. Ijat isei vang uva. Ahile vantil gilou ho chun asei chu. Eihon le kimu thei lou, amahon amu thei chu. Pathen chu. Mi vangpha nahiuve, Pathen dihtah, nakihou khah u ahi tiuve. Mi vangpha nahiuve. Ajeh chu nachung uva tha kanei lou diu ahitan, Pathen vantil ten naven diu ahi. Avantil ho khat masanga jong kading jou pouve, veng kave ngam pouve ti chu la. Hiche pi chu helou va, kou bru thilhou te tiu chu. Kasei chu phat khat na jong chu. Tunia hi nachung uva imacha gotna, imacha Pathen lunghanna achuh lou hi, chulai taona kiman man kom ji hi bou chu. Thilha lengte kihou ahi ahile, site nagasuhkhah le, nabol chat chat, attack chat chat hilou. Thingphung achennau nagasuhkhah le, naneh chat chat hilou. Tunia hi chulai thilha lengte kihou ahi ahile, sotna nabungba kitung ding ahi ta chu. Ngailut Pathen ahi jeh a, ijat in dem jongle chun, ngailut Pathen chun angailutna a chu vaigei lou beh a nakou, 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 nakou hi bou chu. Chu chu. Nangho khat le khat nakinel uvin, nakidem to uvin, nakilungnop mo uvin. Keiho nopma hung kahi pouve. Hiche hi na Pathen uvin, kanop kadao kibanga, keiho jong nachung uva thilse kabol ho kiphong dinga ahin sol u ahi bouve ti chu. Amaho le amaho kiphong hi bou chu. Eihon ikiphonsah u hilou, Pathen in aphonsah. Hiche hi ihet thei lou chu na. Ahile, chujouva chu, vantil ten, thilha lengpa chu, ataldah a man a lhoh mang ta. Hia chu thuphon o hung kikhel ta, thusei dan hung kikhel ta, chua chu pen sei ta. Laltouna sangpen a tou, hingjing hatchungnung Pathen in eihin sol Gabriel kahi, anti ta chu na. Ahile, chua chu Gabriel in ipi asei em. December tarik 5 chu, lhekhatna nikhoa Pathen in eikoipeh tau chu. Vantil gilou hon ichung uva vaihop theina lou ding le, anikho jong chu aman asuhtheng hi chu. Christmas chu imo mansah lou pi chu. O lo la het theina diuva, Pathen in nikho loupi chu iman diu chu ahin suhtheng ahi chu. Hia chu vantil gilou ho jong hung kiphong kit talou ding adih a, thilha leng neocha cha chu kiphong nave ta, hiche leng thum ho chu sei chu. Hiche leng thum ho chu vel a, kiphong kit talou dinga sei. Tua tuni chana kiphong loupi hi la. Ahile chua chu, gollhang nek Robert tahsa chung jong asuhtheng ahi chu. Vantil gilou hon atohkhah thei talou diuva, aphondoh. Ama chenna, ama tah in amanchah ding bouva, nek Robert chu, chunia chu aphondoh ta chu. Hiche jou kalse, vantil gilou engse, lhagao boh in, gollhang nek Robert tahsa aman thei talou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, hiche chu Pathen in 2023 5th December a hung vil nu. Abana 25th December chun eivil uvin, ahile hiche chu sei tapou hitin, ahinla chua chang khat kaga lahdoh nom chu. Christmas mandan akipana thu eiseipeh u chu kaphondoh nom e. Tahsa chondan pa hilouva ati chu. Lunggil tah a nangho joh, lunggil tah a mangho joh kakipapi e ti chu. Tua hi Christmas golnop a ina man ji pau chu, Pathen in chuchu keima kakipah poi. Nangho golnop husa na chu kei kipah ding kei poi ti chu. Lunggil tah a keima neihou nau, neivahchoi nau joh chu kakipapi e ti chu. Gantha ho, von hoi tahtah a kichai ho, lungput a eilamto ho sanga, alungthim kisuhtheng a, alunggil tah a keima eilamto ho chunga kakipah in, hitobanga eilamto ho dinga chu atonsot a naman diu ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hichu 2023 Christmas nia Pathen in ama deisah le iman ho ama lunglhai lou ahi dan chu ihung phondoh piu chu. Hijong hi mong mong ahi chu na, Christmas mandan ho chu. Christmas iman ho le Kol hon Durga Puja le Diwali aman dan hon kikhih behseh talou pi na. Christmas iman ho le Chavang Kut iman dan ho kikhe behseh talou pi a. Hicho hi golnop ngen changa iman pau chu Pathen in pha asah lou jeh a chu 25th December 2023 nia hung vil uva. Tunia hi keiman pha kasah dungjui chana hiche kapenna nikho keiman kasei hilou, nahon nakigon nau nikho chu keima lungdei a kamansah nau ahi ti chu. Hiche gal inei kum 2023 abul a chu ipi ti man uva, lenkhom umlou, na, sanehna khomna umlou, decoration umlou, eiho chu lungthim deh a im vang uva, Pathen kipana nei chu la, Pathen thangvah in um hen la. Kuki Zo chaten Pathen lunglhaina Christmas iman masat pen u chu 2023 ahi. Melchih ute. Ahile, 2024 a hi 5th December nia hung vil kit u. Chuvang le Pathen lhagao amatah in hung vil tau. Ahile 5th December nia hi ipi lam thudol a ihoupi uvem? Themkhat in simphong inge kati. Khatna, atahsan ho chunga, itahsan dungjui cheh uva, chirup vantil khat cheh ati kit. Na, idang ahi chu. Chirup vantil amin phah phah jing chu. December tarik 5 hi. Ahile, atahsan ho jal a nanam katundoh ding ahi ti Pathen in chuni khoa aphondoh ta. Abana atahsan ho, lhagao va chate chun, leiset a jong chule vanmun a jong gou lo dinga eiseipeh tau chu, chuni khoa hi. Abana, keima vahchoina ding la chu, keima lunglam ahi ngai, eitipiu chu. 2025 a Christmas iman Pathen vahchoi la isah diu dan jong 2024 a eiseipeh u chu. Keima vahchoina ding la chu keima lunglam ahi ngai e, tia Labu bung 33 isim lhahsah uva na. Nangho hi keiman van mite tia kasimtha nam mite nahi tauve, eini tipeh kit u chu na. Chutia le van mite tia simtha ahitah jeh uva chu van mite toh Pathen vahchoi la sakhom thei dinga aphalpeh nam mite hitau chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, December 5, 2024 nia asei kit khat chu, Pathen ichung uva alunglhaina pen thei ding pen. Pathen lung ito uva, Pathen eiho chunga, hiche nam mite chunga alunglhaina thei ding pen lampi khat eiseipeh u chu ipi ham tia ahile, khat le khat ngailutna nakikan khom diu ati ahi. Eiho ikikan khom mo kei vang uva. Hiche Pathen in hiche ngailutna khat le khat ikikan khom pau chu Pathen lunglhaina ahi chu. Tunia Pakai oja a chilai a che khom ho. Nang koi phung, koi chang, koi houbung kiti kidohna umlou. Taona muna ikimuto le ka insung ka sopi kikimo titi jing. Kikimo koi koi jing na. Na. Pa hou neo dede mi koi le lha ngailou chu. Kingailut dan. Hiche mun danga kibol khalou pi ana. Hilai. Chibai jong akichang te he tulang dede. Kei kachan talou pi, chibai mun danga. Chilai bou buai kachan ji chu. Aban le December tarik 5, 2024 hi lhenjilna nikho ahi tia naphondoh ahi te, ka insung mite ho. Tunia ichung uva thil lhung ho hi Pathen in atahen gonto chat chat ahi chu. Nam sunga atahsan le atahsan lou alhenchilna nikho chu hita chu. 2024, 5th December. Ahile, lhagao thuphon adem ataitom ho jong, tonsotna huhhingna achan ding ho jong kisuhlhahpeh ding ahi ana ti chu. Chunia hi. Thil gimnei tah. 5th December hi nikho loupi tah. Pathen in lhagao va vai eihomkhum nau nikho loupi khat ahi chu. Ahile, chunia hi mi hampha nahiuve tia isap phong kit u chu ipi ham tile, nikho loupi pen Pathen amatah in lhagao va eimanpi nau nikho chu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. 2023 December 25th chu Pathen lunglhaina a iman nau masapen. Pathen in achate, a-oja a tahsan ho toh Christmas aman khom nikho chu 5th December 2024 ahi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche hi nikho loupi pen chu Pathen amatah in lhagao va eimanpi nau nikho chu ahi. Ajeh chu 5th December hi vannoi a hung ni ding Gabriel vantil hetsah dia ahin solna nikho jong hi, tahsa a eihung vil nau, tahsa lei mihem a apenna nikho jong hi, miching mithem ho akou khom a, asol nikho jong chu hichu. Hijeh a chu tarik 5, December tarik 5 chu 2024 hi Pathen in thil kidang tah, tua thil lhung ding jouse ana seitohna tabang ta chu. Ahile, aban ve leu hen, 2025 a hi, 2025 hi 4th December a hung vil u chu na. 5th December chu open tah a, 2024 a chu Christmas chu secret na eimanpiu chu Pathen in. Guhthim a lhagao a eimanpiu chu na. 2025 hi open tah a, vannoi pi, mipi jouse hetthei dinga. Hichu iman phat u le, vantil gilou engse ho lamkaina, Diabol in amanchah mi ho jouse chu vot banga hung kau diu. Thil tamtah hung lhung ding jeh a chu 2023 a pat na thil ho hi, the 5th December hi Pathen in chingthei tah a, eiho, itoi tah na diu a lhagao a dinga ahin toh lhai chu. Ahile, 5th December 25 na in man phat uva chu, tua hi thil lhung ahi chu. Datmo ding ahipoi. Lungkham pou te. Akivaipei khat aume ti hi isuhmil lou diu ahi. Ahivang hingjing Pathen, hiche nikho phongdoh pa, tunia hi miho hin he agel u hi. Houbunga assembly nei uva, lamkhat a church committee hon meeting anei uva, tohgon ichelhah ho toh ma ho gel u chu. Tarik 5, December tarik 5 hi hoi kihouto uva. Chuni jong ahin Christmas mang tau te, tia ho agel u chu. Hiche sei uva ho gel u chu. Tunia hi, ka nam mipi teu ni het diu hi. Chulai hiche Pathen oja hon jong, keiho nop le da a kimang hilou pi. Eimansah khat u um ahi chu. Hiche chu tunia hiche hi na taitom uva ahile. Keiho neihou chu leiset mihem a neimu a neihou uvin nanop nop neihong jou le chun. Hiche nikho neipa hi nikho khat le nachung uva lungphamo thei. Ahile. December tarik 4, 2025 ma ihung vil nauva chu ipi ipi seipeh tauva. Lhagao a kalsong ding a ideisah tau chu. Ahet hi chu. Tahsa lam boipi hih uvin. Na. Lhagao lam boipi uvin ati chu. Lhagao a kalsong ding a lhei u. Ajeh chu. Lhagao bou a hi eikipasah thei diu ahi bouve ati chu. Lhagao a lam najot le lhagao keima chu, Pathen chu lhagao hin, ama houten ama hin a lhagao a hou ding ati banga khu. Pakai isuh lunglhaina diu chu, tahsa kihambolna hoa chu, ichehnau, ithepnau hoa chu, Pathen isuh lunglhai lou diu chu, Pathen in ahet jeh a chu, lhagao a neikipasah diu ahi jeh chun, lhagao lampi a kalsong tauvin. Min idem diu, attack ibol diu ahet hi chu. Lhagao a kalsong tauvin ti chu. Tahsa lunggel a kona hung kondoh hoa kipasah theilou, neikipasah theilou diu ahi ti chu. Gel leu chu. Ilenkhom bol dan ho jong, golnop ngen ta chu na. Social media la lenkhom ho jong, vele mo thanop nop um chu, tahsa bou chu. Hai chu. Ka insung mite ho. Nangho jong na experience diu ka tahsan chu. Langa khaini kimu a, kua kilhang, Pakai pen ni, khu, ti chu, Pathen in jong sang hih ve te. Na. Long, pa ho neo. Langa chu ikeng pepe lai langa hi, jal lhut lhut thi thia. Hosanna sam jing u no ti ding chu, hithei lou pi a. Hia chu 4th December 2025 ma hi, Pathen in thuguh khat eiseipeh u hi. Vannoi lhatdoh dinga ahung nikho 5th December 2023 to 24 in ana sei jongle, 2025 5th December a, aga seibe chu ipi ham tile, aman eihon 25th December banga chu Christmas Pakai pen ni tia golnop a iman diu pa chu Pathen in adeipon. Van mite le van mitheng ho dingin vang eilhahlel nau nikho, van muna thomhao nikho ahi ti chu 5th December chu. Kigeldoh khalou pi a na. Christmas nia Bethlehem bong in thu lele kisei a, chunglanga ipi mo kingaito phalou pi chu. Ahivanga Pakai in eiseipeh chu la, hiche nikho hi, van muna, van mite le van mitheng te ho, thomhao tah a umnau nikho ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, 4th December na chu, kipah uvin anti chu. Ipi jeh a kipah uvin ti ham ti ahile. Vannoi lhatdoh dinga hung na nikho mang masapen ding nahi tah jeh uvin kipah in ti ta chu. Open tah a sei ta chu Pathen in. Open tah a, secret um talou. Open tah a iseipeh u ta chu. Ahile, eiho jong, lhangphonga vannoi hetna Christmas nikho dihtah mangte chu hitau chu na. Ahile atol, amun, agam, keiya iman nau, mun ho dehdeh chu kiling hi chu nasah u, athoh la lou chu. Chi hetthem diu chu. Ajeh chu chulai muna Pakai vahchoi laisah ho, songko noi kolse lah a cheng hon ajah tau chu, jah theilou chu na. Nakhutbeh ho jong kaja nom pouve tiu chu la. Achuti ahile Christmas nikho a jingkah lam nidan thuma Pathen ivahchoi u chu, nang le kei kihouto uva saute tilou pi na. Van mite toh nakiguijop nau nikho a chu hiche phat sung chu keima vahchoina nasuhdim diu ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunia hiche nikho a Pathen ivahchoi u chu nikho dang banga ivahchoi u toh kibang talou pi chu. Van miten jong vahchoi la asah hi chu. Nangin tahsa nakha ngai jah theilou piu, lhagao nakha ngai feel thei u chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahinla tunin tahsa hing hon ipi kisa a, ipi khong, ipi da kivok ging ham ajah lou pi. Ahivang vantil gilou engse inam sung igam sung uva cheng ho kithinga kihot hot hiu chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche ho tah chun tua inam sunga vaihom a, jat chom chom a mihem ho ahin tildoh a, hiche lan avel in hiche vahchoi la hi kisah da thei le tia deisahna hiche la hi suhmit ding agot got kom. Anikho a banner khat eisem diu chu ipi ham, lhagao banner khat eisem diu chu. Vantil ho le, van mitheng ho le, hiche laiya tahsan chate ti chu. Hiche laiya tahsan chate, nangho, pung khat na, nei vahchoi nau nikho kiti ding ahi ati e, Pathen thangvah in um hen lang. Christmas mei mei, ana rana, vannoi in aman Christmas chu hitalou pi chu, 5th December chu. Hiche chu, van mitheng te ho le atahsan hon, pung khat na nei vahchoi nau nikho kiti ding ta. Hiche chu eiho, Kuki Zo chate le sumil theilou. Lhagao a, van mite toh Pathen ivahchoi nau nikho. Hiche jouse hi, phut ta phut hilou pi kei chu mite ho. Phat masa jouse a ana seisa ta chu. Vantil gilou ho jong ana sei, na o hi o dangin mang hih uvin ana tisa. Na o pao hi van pao hi tile totlouna nei kit uva. Van pao hilou le va thilha pao hi nata, nangho chu. Pathen in, van mite umchan ding chu lei mihem te na tho dinga, atho thei ding le, atho dinga lom tah chu, eiho nam hi chu la. Kuhan vannoiya pao tamtah nei. Vaiphei pan a sei le, Mar in jong ahet thei. Mar pao a kisei jong le, Paite pan jong ajah thei chu la. Paite pao a kisei jong le, kiboi lou pi chu la. Hiti tabang nam hi, leiset a um lou pi. Hiche a jem chu leiset a hi tho lou hi chu la. Vetang. Songko ho khu vetao. Amin a kisa vang uva, mi pao ja uva kihou khu la. Ama pao uva kihou le, kija to lou pi uva. Lelem to agol pa kihou ga chan hi. Lelem in kho mu lou. Aloi pa kho mu, imacha cha thei kit lou. Pha hi chu, chuti bang chu chu. Ei vai ho vang Pathen in, ka nam lhan nei ve ati hi. Mo a, nang le kei na noi kam ho ma thusei tabang asei hilou pi Pathen. Agon to chana asei hi chu. Hiche phat chai vena hile, Pathen in, na o hi, o dangin jang hi. Kisei se kito mo ding. Gaosapna kamchang, thu ho seina mang hih uvin. Achuti ahile, van pao neite hi uva ahile, Pathen vahchoi dinga lomtah nam mite chu. Hiche o hoi o pha neite chu, avel a lou kit e, kei sung mite ho. Thil bei hi poi. Nungah hoitah nahe la le napoh kilen ding ahi. Na. Hila he. Hoi bol le hoi thu chu kasei lou pi. Na chu adei u ahi chu, adeicha tam ahi chu. Oi, Moses chu khat chu boipi le chun koiman hole nati hi ve ta. Tunia i houpau, i nuipau hi hoi mong mong hi chu. Hi hi ahi. Ama min a i hoi ding ma chu. I kideichat nau hi a engse thangse chu Pathen thangvah in um hen. Hia chu tarik 5 nia. Jingkah matah pung 3 a Pathen vahchoi la isah uva, lungsunga Pathen in eihoupi tau chu. Hichea hi ajat dan hung ao lai ta chu le na. Nge, eiti ding mong ahi. Lungkham pou te, hichu isei doh nom hinte. Matthew bung 19 lang koi vet lai le, khangdong le mihoupa, sorry, khangdong mihoupa thusim Pakai Jesu Christan asei. Chua vailhahna sei khu, nangma nakingailut bangin nalhing nakom ngailut ati hi. Chang jouse khu kalah doh nom. Hiche khangdong mihoupa hi thilpha bolna lama agumju in, apontho in. Pakai Jesu koma chun tonsot hinna kanei thei dinga chu ipi kabol ding ham ati. Ahivang Pakai Jesu Christan adon. Tolthat hi, mi toh jong hi, gucha hi, jouvin hettohsah dan, nanu napa jabol in, chule nang nakingailut bangin nalhing nakom ngailut. Mose thusom lah a, 1, 2, 3, 4, 5 anga channa, mihem toh hinkhom ding pa asei. Ahile cha pingpi chu nang nakingailut bangin nalhing nakom ngailut. Pakai Jesu Christa nangma nakingailut bangin nalhing nakom ngailut. Pakai Noah in vilna vang asei tah chu. Noah dinga kakipana pen kingailutna nakikan khom ati chu. Inam sung hi kingailutna aum ngai e, ka insung mite ho. Hichun nangma le nalhing nakom ati khu thakhat. Achom chom a igel kha le kigel kit. Nangma nakingailut bangin nalhing nakom ngailut. Nangma chu koi nahin nakihet masat ngai. Nangma chu koi hin nakihet lou ahile, nalhing nakom koi ham kihet thei lou ti nai. Hia chu nangma nahi ati toh, nalhing nakom nati khu kibang, Pakai Jesu Christa nasei khu kibang ahi. Hia chu nangma koi nahi, eilu kana no, tia mai hei tia nasap sap tabang a khu. Toh, pung 6 pung 7 le forest gate lhanga kei koi kahi ta peng le ho, koi lou ti ta. Kihet chen ngai, akihet chen lou tam chi tam ba. Kasei chen pi ngai chu. Kei koi kahi neihet lou ham. Sopi, koi nahi het lou, nalen val tai kiti le tha kiti a. Ahivanga chu, i um chan i khan chan ho hi, Tuibong lhanga kitom ji ho, thakhat chan hi ho. Koi hi het lou piu. Nangma nakihet chen masanga, midang ngailut ding jong kigot dan. Kan sung mite. Eima kihet chen lou jeh ahi, Pathen natong a kipat doh ji vang kiboi hi chu in kamu sung. Hia chu nangma chu koi nahim. Nangma chu koi nahim nakihet doh teng le namelma chu koi hi a, nasopi chu koi ham ti nahet khan ni ta chu na. Hia chu eima hi kihet chen amasat ngai in. Hia chu Bible chu ivet na hile, nang chu koi nahi, nang le kei koi hi am, First Corinth bung 7 chang 23 a sei e. Manpia kichasa nahitai. Mihem chu ipang kit tahi. Pakai in alung le akisan a alhetdoh a. Nam lhen tu mi hitauve. Lengpa dia thempu, nam theng, Pathen mite hitauve. Hia chu tunia hi, Pathen mite hi lam jong le kisumil ta diuva Pathen in. O, revival i gamsung uva, i namsung uva thei dinga. Ama tah hung a o a hung diu chu, o Pathen thangvah in. I kihet talou piu chu, kihet talou piu chu me. Muthima kona potdoh a khovah kidang tah a lhachate nahi tauve. Tia Pathen in eimin vo tauve, hia chu tunia hi. Nang chu nanga nahi talou. Ka houin nei tai tia phondoh ta chu. Ka houbung nei tai tia tu chunga lhagao a iphondoh pi tau chu. Hia chu nang chu tahsa nanga nahi talou pia. Hia chu nang nakingailut bang naheng nakom ngailut. Nang ju nadon nom le naheng nakom donse nati na ngailou ta chu. Tahsa na ngailou phat na kiboi gam ta. Kingailut ding dan jong kiboi gam ta. Hia chu keima chu houin, Pathen houin kahi a, Pathen vaihom khum le houbung chu kahi ta le, Upa Mangneo chu Upa Mangneo va hita lou pi. Anei um hita chu. Hia chu kanung kada kibah louva, Paul in asei banga, katahsa hi kachunga, kathua kanunsa hi ti banga, kei jong Pakai in eipil nauva hi, chan moi chan soh kei na bang uva, kei jong katum beh a kachan hi chu. 2024, 50 cent pa chu kei a dinga sumil thei talou pi. Pakai in, lhagao a order nei bol chu Pathen ka thangvah e. Hia chu hiche langa, kivaihomna chairman ho chu ka te thei talou pi a ko. Chungai. Tunin Pakai houin hi chu na kihet chet ding le, o, nang jong Pathen houin nei chu la. Na sunga cheng chu lhagao hi chu la. Kei sunga cheng jong lhagao hi chu la. Achuti a le, na hinna kom chu koi hi nang kihet hi chu la. Kei jong ka het ta chu la. Nang hinna kom kei chu la, ipi jeh a, nang identity card toh kei identity card kibang ta chu la. Achom chom hi talou pi na. Koi I card chom chom hi nei hi vai boi chu. Tunin lhagao khat, ti khat pum khat i pau hi. I tha gel doh diu vai Pakai mina i kiti ko hi. Achuti ta hile, tunia hi. Nangin, ama chu na sopi hi, iti nam tile, ama jong Pathen lhagao chenna houin ahi ta jeh a chu. Tunia hi. Ama na ngailut ding chu. Nangma na kingailutna, Pathen a na kimulphu a, tonsot doh lou dinga Pathen in, manlu tah na chohdoh ahi ta ahile, na sopi jong achohdoh sa hi chu la. Ipi bola ama taitona thu na sei ngai o. O, ama na ngailut ding le, koi na hi na het ding le, na melma jong na het ding ta chu. Na sopi chu na melma hi thei ding ta chu. Kahom na melma chu, Bible in eiseipi chu. Ephesi bung 6 chang 12. Ijeh inem itile eiho thisan le tahsa vel toh kibon hi pouve. Van mun tina lhagao gilou engse ho. Hiche vannoi muthim vaipo ho, thunei, vaihom ho toh kidou hi pouve, ti chu tunia hi. Melma chu kihet chet tauva ahile. Tunia na sopi na unau, o, Pathen houin ahi. Pathen houbung ahi ti na hena, ama chu Pathen thusa a cha talou va ahile, abol khang kit ahi. Na melmapa, na melmanu na bol chu la. Hia chu tunia na melma ngailut na ti chu, na melma chu na het thei teng le, o, melma ngailut dan u i thip diu ti ahi chu. Tunia hi, ei chu koi ka him ti kihet lou jeh uva, melma jong kihet thei talou, melma ngailut ding dan u kihet thei talou. Tunia i nam sung uva, lhagao mangthai dinga vah ho hi. Ama sa khat um ahi chu. Aneh sa khat, adon sa khat um ahi chu. Hiche pa khu i nodoh diu chu. Hiche khu i melma u chu. Hia chu i sopi u chu, melmapa na hen tong ta hia chu, melmapa chu iti i nodoh diu ham? Nang le kei, Pakai taona thahatna i nodoh diu chu. Hiche bol thei ding experiment, diagnose Pathen in eibolpi uva. Chulai kei le dia i muna. Hiche Pathen in melma kidou ding dan eivetsah u chu chulai. Evangelist te hi Pathen in thilbol theina apia, melmapa suhengsetna um ji kei hila. Hila hei. Ahile, amanin, hiche ahet hon jeh a chu, o, hiche hi, vantil gilou ho suhboi hi. Ti ahet jeh a chu, amelma ahet hon jeh a chu, melma ano hon a, ahal hon a, Nazareth Jesu mina thupi hon a, kilo to hi chu la. Tunia hi tabanga chu, tunia hi. Nangma chu koi kahin nahi na kihet chet teng le, melma hetchet tan natin, melma chu na hetchet teng le, Pathen in galvon eipeh ho imancha, melma chu kidoupi teng ule, Pathen in inam u hi phatthei boh ding ti chu seidoh nom ahin, taona khat nanei utin, nam sunga ngailutna vaihom theina dingin, taote jeh chu Pathen kipana pen chu, khat le khat ngailutna na kikang khom teng ule, ka kipah e ti lou na. Okay. Pathen kipana chu, nang le kei ngailutna kikang khom thei ngai. Hiche ngailutna inam sunga vaihom a, ngailutna hi pum khat ihi theina diuva, Pathen koma taona iman diu hintin. Abana, noi lama counseling class che jingin, Pathen in lhagao mangthai ding ho igel khoh pen diuva thupeh einei u. Tunin lhagao mangthai ding ho jong, igamsung uva, Pakai o ja uva, lung ahai theina diuvin, taona nei u hitin, aban le, janhi la thusoh la soh ho chu ihe uvin, Kolgam a inam sepai ho, galma puma, galmite toh, hitia hi sun jan ngai louva, tan lou pia, galmi toh, tahsa galmi toh, kidou a, hinkho mang ahiuvin, hichun nam sepai ho dingin adeh a, Kolgam a um ho dingin, taopi u hitin, Pathen in akithopi uva, Pakai in a-o chenga asah phongsa, Michael Vantil, eisolpi uva, melmate masanga nungchon lou pia, pachatna sangtah Pathen in jong, Kolgam sunga, ama achate chunga, mihon, o, Pakai in avil nam mite ahi ti chu, gal a kona jong hi, mihon amudoh theina dingin, inam sepai ho, Kol langa ho ding jong, lungna chimten taona mang u hitin, achaina a, nam lamkai ho, tengle, ho lhacha ho dia, inam sung uva, Pakai o ijat thei uva, Hiche ngailutna kikang khom uva Pakai aw ija theina diuvin. Tengle, hou lhacha natong dihtah. Christa dinga sepai hangsan tah. Vannoi toh compromise hilou. Lhagao a hangsan tah, lhacha dihtah inam sung uva apun theina dingin taona mang u hitin, hichu lungchim tah in tao u hitin, tao chaina hi, Evangelist Thenmang in phat jouse chaina toh hin manpeh uvin tin, hichu tunia ikimanchah nau hin tin, tun thei dan chin taona mang tau hite.